Desire and I long to worship Thee. And I long to worship Thee. As the deep for the water, so my soul longeth after Thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship Thee. You alone are my strength and shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship Thee. You are my friend, and you are my brother, even though you are a king. I love you more than anything. Tan hermanos, soy Suyeon Lee del coro Gracias. En esta mañana el himno que le vamos a cantar, Oh Señor, tu fidelidad, ese amor que no cambia y me guarda, ayer, hoy, siempre es constante. Aunque es una frase corta, con gran agradecimiento llega a mí. El Señor Jesús, ayer, hoy, hace 2000 años atrás, hasta el fin del mundo, siempre es constante y aquella palabra no cambia. Ha perdonado todos mis pecados y siempre está conmigo y siempre me ayuda. Alabo a ese Jesús. Gracias. 신실하신 주 내 아버지여 늘 함께 계시니 두려움 없네. 그 사랑 변찮고 날 지키시며 어제나 오늘이 한결같네. 신실하신 주, 신실하신 주, 날마다 자비를 베푸시며 일어날 모든 것 내려주시니 신실하신 주 나의 구주. 봄철과 또 여름 가을과 겨울 해와 달 별들도 다 주의 것. 만물이 하나로 드러낸 증거 신실한 주 사랑 나타내네. Imaynalla kashankichej? Chay himno Señorpata k'achitupuni kunan ñawirillasuntaj Bibliata. Hechos ñawirisunchis 27 t'akayninpi 18 chijlayninmanta. Tarinkichis chayqa ñawirisunchej. Q'ayantenqa wayra manapuni tañejtin yakuman cargasta wich'uykuyta qallarerqanku. Minchantintaj barcoj imasnintañataj yakuman wich'uykullarqankutaj. Unaytaña karqanku mana intita rikuspa nitaj ch'askasllatapis. Sinch'itataj paramusarqa, wayramusarqataj, ñuqaykuqa yuyarqayku mana kawsayta. Unaytaña mana mikhusqa kasqaykurayku Pabloqa sayaykuspa nerqa: Runamasis, sichus kasullawankichisman karqa Cretapi qhepakunankichejta chayqa mana kay jinata ñak'arisasunmanchu karqa, nitaj imasninchejtapis qochaman wich'uykusunmanchu karqa. Chaywanpis kunanqa sonqochakuychej, mana mayqenniykichejpis wañusunchu, barcolla phirikonqa. Chayta niykichej imaraykuchus kunan ch'isi rikhuriwarqa Diospaj angelnin, ñoqaqa chay Diospata kani, paytataj sirvisani. Chay angelqa niwarqa: Ama manchachikuychu Pablo, jatun kamachej Cesarpajman chayanaykipuni tiyan. Diostaj qanrayku ni pitapis wañojta saqenqachu, barcopi qanwan tukuy rejkunamanta, nispa. Chayrayku runamasis, sonqochakuychej, ñoqa creeni Diospaj niwasqan junt'akunanta. Chaywanpis wayraqa uj churuman wich'urpariwasunchej, nispa nerqa Pabloqa. Ajinata 14 tutataña karqayku, wayrataj apaykachawarqayku Adriático nisqa jatun qochapi, uj ch'isi chawpi tuntanejta. Barcopi trabajajkunaqa reparaspa jinarqanku jallp'aqa qayllapiña kasqanta, may jina ukhuchus yaku kasqanta yachanankupaj waskhata kachaykuspa yacharqanku 20 brazadas kasqantaña. Astawan ñawpajman riytawan kikillantataj waskhata kachaykuspa yacharqanku 15 brazadaslla kasqanta. Barcoqa chhanqaman takakunanta manchachikuspa barcoj qhepanmanta yachaqanku tawa yachachina anclasta, chanta suyarqayku usqhayta sut'iyamunanta. Chaykama barcopi trabajajkuna ayqeyta munasharqanku. Chaypitaj barcoj ñawpaqenmanta juch'uy boteta uyarkucherqanku, anclasta kachaykoj jinalla. Pablotaj nerqa capitaman, soldadosman ima: Kay barcopi trabajajkunachus mana barcopi qhepakonqanku chayqa, mana qankunapis salvakuyta atinkichejchu, nispa. Pabloj nisqanta uyarispa soldadosqa juch'uy botejta waskhasninta khuchurparispa yakuman kacharparerqanku. Sut'iyamusajtin Pabloqa tukuyninkuta kamacherqa mikhunankuta, ñapis 14 p'unchaytaña mana mikhuspa kankichej, nitaj puñuspa. Ama jinachu kaychej, imallatapis mikhurikuychej kawsayta munaspaqa. Manamin uj chujchallapis umaykichejmantaqa chinkasqachu, nispa. Chayta niytawantaj Pabloqa t'antata oqharispa tukuypaj rikhunanta Diosman graciasta qorqa, partispataj mikhuyta qallarerqa. Tukuyninku sonqochakuspa mikhullarqankutaj. Tukuyninkupi karqanku 276 runas. Sajsakuspataj barcota chhallachinankupaj trigota wich'uykorqanku yakuman. Sut'iyamojtenqa mana yacharqankuchu maypichus kasqankuta. Chanta rikorqanku uj t'iyu pampa, munarqankutaj atiykojnejta chaykama barcota chayachiyta. Anclaj waskhasninta k'uturparispa yakupi saqerparqanku. Chaymantataj barcoj q'ewina timón nisqata phaskararqanku, chanta uj cortina jina telata sayachejtinku wayraqa barcota playoman qayllacherqa. Barcori ujllata sat'iykukorqa t'iyuman mana kuyurikuyniyojta. Chanta qhepanmanta yaku wajtakamuspa barcota phiriyta qallarerqa. Chaypacha soldadosqa munarqanku tukuynin presosta wañuchiyta, ni mayqenninku wayt'aspa llojsiytawan ayqekapunankupaj. Soldadospa capitannintaj Pablota mana wañuchisqa kananta munaspa jark'akorqa. Kamacherqataj tukuy wayt'ayta yachajkunaqa wayt'aspa ñawpajta jallp'aman llojsinankuta. Mana wayt'ayta yachajkunataj nerqa chay ñawpajta rejkunata qhatikunankuta, tablasman maqallikuspa chayri barcomanta ima p'akisllapapis, chay jinamanta tukuyninku mana imanasqa ch'aki jallp'aman chayarqanku. Ñawirinchis ashkhata, ¿eh? Ñuqa ñawirispa mana yacharqanichu maypichus sayanaytaqa. Chayrayku tukunakama ñawirinchis. Pabloqa Asiapi predicayta qallarerqa, pero Tata Diospaj Espiritun mana saqerqachu pay Asiapi predicanantaqa. Chaymanta watejmanta Turquía, chay Asia nisqakuna Turquía kashan. Mana imatachus ruway yacharqachu, mana ima ruwayachispaqa, pero uj tuta mosqhoyninpi uj runa Macedoniamanta rikhurimorqa, parlawayku nerqa paytaqa. Macedoniarayku qhawanchis may imaynatachus pay rerqa, sinchi tempestad karqa. Ashkha ocasionespi Mediterráneo nisqapi mana jina kanchu tempestadqa. Kunan kawsay kay ñan kawsayninchispi kanpuni tempestadqa. Chayrayku payqa Romakama rishan. Jinatapuni Bibliapi nishawanchis. Pablo predicayta qallarin Romapi chayqa ashkha runas salvacionta jap'ikorqanku. Emperador Constantino payqa mana saqerqachu persecución kananta. Chaypachaqa uj tercio romanosmanta creerqanku Jesuspi. Jina manifestakorqa, jina llojsimorqa nin, jinata historiapi parlashan. Romapi qallarispa kayqa rerqa Inglaterraman, Alemaniaman, Rusiaman. Ratutapuni evangelioqa tukuynejpi t'akakusqa. Kaypi parlashawanchis uj viajenmanta, ñanninmanta, kay ña kawsayninchismanta imantachus purinanchista sut'itapuni kaypi willarishawanchis. Uj llajta Kiribati nisqa tiyan uj islapi, chaypiqa ruphay sut'iyamun marmanta lluqsimun tardenpi qochallamantaj yaykuyku. Uj pacha uj wawita mamanpajman corrispa nisqa, mamay inti qochaman chinkaykun nispa. Mamantaj ojllaykorqa wawantaqa y nerqataj ama llakikuychu, chay qocha ukhupiqa tiyakunku juch'uy enanitos, paykunaqa tukuy diantin paykunaqa ruphayta ruwanku martillowan nispa. Q'ayantintaj tukuy kallpawan paykunaqa tanqanku qocha pataman, jinata sut'iyan. Enanitos tukushankuña chayta ruwaytaqa. Q'aya sut'iyayninpi qocha pataman tanqanqanku, chaypi tuyturichinqanku. Jina chay cuentito tiyan chay Kiribati llaqtamanta nisqa. Kay kawsayninchispipis kanpuni qhatiykachawanchispuni dificultad tiyan, chaymanta parlashawanchis. Chaymanta wakinqa tablaspi lluqsirqanku, wakintaq imasnintachus uqharispa barcomanta ch'aki jallp'aman chayarqanku. Munayta nin, ni ujpis wañusqachu qochapi ahogasqaqa. Ñuqanchis evangelio anunciaspa tiyakunchis chayqa, kay evangelioqa sinchi k'achapuni kashan. Ashkha runas sufrikushanku pecadowan kanchis nispa iglesiamanpis rishanku pecadoyoj kashanku. Pero pecadonchisqa q'ala perdonasqaña kashan, llimphuchasqaña kashan. Ah, kaypi parlashan imantachus janaj pachaman chayananchiskama. Qhatiykachawanchis, llakiypis kallanpuni, pero Tata Diospa gracianwan tarinchis kallpata, chayrayku jinata kay Bibliapi parlashawanchis. Kawsay vidata apanchayqa tiyan tempestad, yakupis jatarimun, yakupis barcoman yaykupun, urmanchis. Hermanos recibin salvación jap'inku chayqa kanpuni persecución, tribulación paykunapapis. Chay mar Mediterraneopi mana tempestad kay yachanchu, pero supayqa Pablo mana Romaman chayananpaj jatarichisqa tempestadtaqa. Pero Pabloqa chaywanpis chayan Romamanqa. Chay kashan kay Hechospi qhelqasqa. Chanta Romapi rikhurin manifestación imaynatachus runas pecadosta perdonasqa kasqankumanta. Kunan paqarinpi uj hermana testifican imaynatachus pay salvacionta tarisqanta. Kay hermanaqa ñawpaj chamun chaypiqa pay primera vez testificarishan. Payqa sinchi llakiynin karqa qhatiykacharqanku salvación jap'ikunankama. Pero Bibliapi parlashawanchis salvación jap'isqanchismantapacha bendición parlashawanchis. Ñuqa tukuytawan seminariotaqa ñuqa riqani uj monteman Aptocon sutiyojman. Ni pi ni pi rejsisqa chaypi karqachu. Entonces ñuqa nirqani, ah, evangeliota predicasaj kay barriopiqa nispa. Jisq'on killata chaypi ñuqa tiyarqani. Chaypi yuyayniyoj kani jisq'on chunkata tiyasqaymanta, chaymanta lluqsimusqaytawan. Chaypi tiyasajreyqa sinchi ñak'ariyta karqa. Mana campo karqachu, mana chajraspis karqachu. Campopiqa paykuna plantaq kanku cebadata. Cebadaqa khuchurpaytawan cebada khuchusqanchikmantapachaqa paray tiempo qallarin. Pero chay tiempopiqa ñuqa risqayraykuchis niraj cebada khuchushajtinku para tiempo qallarerqa. Chantaqa cebadaqa wiñayta qallarerqa. Runasqa khuchuytawan cebadata khuchuytawan tostarpayaj kanku ninapi jank'a ruwaj kanku, chaymantaqa qhaqorpaytawan mikhuj kanku. Ñuqaqa iskay bolsa arrocituta apakurqani, ñak'ayta iskay dólar qolqeta apakurqani. Chay llaqtapi tiyasaspa Tata Dios imatataj ruwarqa. Ashkha tukuy imaymanata qhawarqani ma qonqay atinichu. Uj runa karqa mask'awarqa payqa niwarqataj Mana ñuqa hark'akusaqchu evangelio anuncianaykitaqa nimaraykupis qankuna nimarayku qankuna rinaykichis tiyan pej wasinmanpis mikhusajtinkuqa paykunaqa mikhusaspaqa nichu qorisankichisman y paykuna qorisonqachis chayqa y mikhunkichis chayqa kay llajtamanta qharqosqa kanaykichis tiyan jisq'on killata tiyaspa jaqay lugarpeqa Tata Dios ñuqawan tiyakorqa imaynatachus manifestakoj imaynatachus mikhoj kayku cheqatapuni chayta qhawariy aterqayku chaymantapis chay tukuy sonqoywan creej kani pecadomanta perdonasqa kasqaymanpacha maymanpis rini Dios ñuqawanpuni kashan chayqa cheqapuni kasharqa sumaj kasharqa chayqa uj paqarin sut'iyayninpi ah t'ukurerqani Dios kunan Tata Dios kunan kunan p'unchayqa ashkha mikhuy qowanqa nispa t'ukurarqani pero mana pipis mikhuy apamunanpaj kanchu nispa t'ukurarqani pero uj tiempo pasasqantawan sut'iyamusajtin ruphay llojsimusajtinña wasiyoj pipis kaypichu nispa uj majt'ita lado llajtamanta chimpamorqa ñoqa payta uyarerqani uj sipakito tiyan jaqay lado llajtapi tiyan Coco sutiyoj kaypaj wawqen cuartelman rispa soldado kashaspa pay wañupusqa payqa carrota manejarqa soldado kashaspa chay ayanta apamusqanku y chaymantaqa aparqanku uj chay uj llajta karqa monte patapi chayman pusarqanku chay montemanta runas llojsimusmantaj mana saqerqankuchu yaykuchiyta mana yaykumuy atinmanchu pero kay majt'aqa kay llajtamanta nerqanku arí yachayku allinta pero chay runaqa nerqanku runas kawsashanku chayqa yaykumunkuman wañusqas ma yaykumuy atinkumanchu aya saqerpaytawan riporqanku Chaymanta uj runa kallarqataj encargado funeralmanta uj p'unchay iskay p'unchay kinsa p'unchay pasarqa manapuni pipis p'ampaykoj karqachu paytaqa entonces machu runas jamorqanku imaraykutaj mana funeral ruwankichischu nispa kay llajtapeqa pipis wañupun chayqa ñoqa ceremonia ruway yachani Pero mana yachay mana yachanichu imaynatachus ruwanayta jawapi wañun chaytaqa imaynata kaypi saqe ima imatapis ruwananchis tiyan kay jovenmantaqa nispa ñuqapis ñuqapis munani imatapis ruwayta pero mana yachanichu imaynatachus nispa chay llajtapiqa mana yacharqankuchu imaynatachus sepulturayta chay majt'amantaqa chaymanta uj majt'ita kallarqataj chay ladomanta Nerqa, ah, kay lado llajtapi tiyan uj ministro waturimunachis imaynatachus ruwasunman chaytaqa, nispa. Chanta ñoqa wajyasqa karqani chay llajtaman. Ñoqayku risajtiyku valleta cruzaspa, oh, chaypi qhaparisarqanku, waqasarqanku, chaypi mesa rikhurimorqa. Dios, Dios mikhuyta wakichiwasqa ñoqapaj sinchi agradecesqa kasharqani. Ñoqaykutajrí ceremoniata ruwarqayku. Ceremoniapi karqa servicio, aya cajonwanpis rerqayku, phisqa kutita servicios karqa chay p'unchaypeqa. Munarqani servicio kananta karqa servicioqa ay ashkha ashkha cosasta niyta munarqayku monteman apayku servicio karqa allarqayku jallp'ata servicio kallarqataj p'ampaykorqarku servicio kallarqataj wasiman kutiriytawan servicio kallarqataj y sumajta mikhorqayku tata Diosqa jinata ñoqaman jinata ñoqataqa kawsayniyta guiashan ñoqanchisqa kaypi qocha chawpipi qocha Indicopi tempestad sinchipuni karqa. Barcopis tifrakuy jinaña kasarqa. Pero Tata Diospaj voluntadninpi kasarqa mana wañunanku. Jallp'aman chaytawan uraykorqanku, paykuna kawsarin kawsaspa kasarqanku. Chaymanta Romakama chayarqanku, jina kaypi qhelqasqa kashan. Chaymantaqa perdón de pecado jap'ikuytawan kanpuni ñak'ariypis llakiypis, pero Tata Dios yanapashawanpuni. Qallariyninpi ñoqa nerqani, ay ñoqa jinatachu yarqhayman wañusaj, pero cheqatapuni niykichej Tata Dios ñoqawan kasharqa, mana chayta qonqayta ñoqa atinichu montepi kashaspapis. Montepi kaspa wasi wasipi tiyasqaypis alquilasqa karqa, mana qolqe karqachu ni uj pisopis, pero alquilaspa mana pagaspa tiyakoj kayku. Chay esquinapi kasharqa cocina, chaymanta kasharqa chawpipi uj habitación, chaymanta uj sala kasharqa, uj k'uchupitaj kasharqa habitacionniy ñoqaypata. Uj p'unchay ñoqa Bibliata ñawirisharqani y wasiyojniytaj sinchi allin señora karqa. Pero payqa sinchita fumaj cigarrotaqa. Señora, imarayku qan jina chay chhikata fumanki? Waturerqani. Chayqa dañino cuerpoykipaj nerqani. Pero kay señoraqa tarpoj tabacuta, ch'akichej chay hojasnintaj, ch'akejtintaj qhaqorpayaj, qhaqorpayajtaj k'uyurpayaj periodicopi. Chaymantataj jap'ichiytawan payqa fumaj. Chay periodicoqa tiyapun sedimentalesnin, chayqa dañino cuerponchispaqna. Ay joven, qan imata yachanki? Ah, ñuqa mana fumayta saqeymanchu, umay nanawan. Payqa sinchita fumaj, pero uj p'unchay amigansino jamuspa jinarqa, imayna kashanki, imaynata vendeshanki, ay allillan kashan, jina parlashajtinkoqa kay señoraqa vendesharqa, ah chay habitacionniyta alquilankichu, arí uj ministroman alquilani, nispa, ministro nispa payqa watorqa, maymanta pay jamun, Degomantacino nispa, jayk'a wawas jamunku, phisqa sojta jina jamunku, kay señoraqa ñuqa uyarerqani imaynatachus parlashasqankuta, chanta cuenta qorqani ah kay señoraqa Cristopi Jesuspi creesqanta repararqani, entonces llojsispa jawaman llojsispa chukuykorqani, señora imaynalla kashanki, payqa mancharikorqa, qanqa iglesiaman rinki señora, mana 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 ñuqa rinichu nispa, chay diaqa ñuqa payman predicarqani evangeliota, imaynatachus Tata Diosqa pecadosninchista Jesusman pasarqa, Jesustaj chay jawa ñak'arisqa karqa llawarninta t'akaytawan perdonawarqanchis. Cheqatapuni seminariopi kashajtiy wakin predicasharqanku ah manifestakorqa salvacionqa, pero ñoqa predicaj kani ni pipis salvacionta jap'ejchu, pero chay p'unchaypi por primera vez kay señoraqa salvacionta jap'isharqa. Kunanqa uj runata predicanki chayqa predicankichis perdón del pecadomanta sonqonchispi tiyan sinchi munay chay runamanqa. Qankuna qhawankichischu chay runa imayna kusisqachus kashan sonqonpi? Kay warmeqa chunka wata ña wañupun, chunka wata qhepataña wañupun. Ñoqa Coreapi kasharqani mana yacharqanichu pay wañusqantaqa. Uj kuteqa wawan jamorqa niwarqataj chay señorajta salvación recibikusqanmantaqa qosanqa ñawinta guerrapi chinkachisqa mana qhaway atejchu. Paykunaqa kinsa wawata iwasarqanku. Mama mamanqa phiñasqalla purej nin. Y gananqojtenqa wawasta maqaj. Pero uj p'unchaypeqa manaña wawasta maqajchu nin, ni phiñakojpijchu. Ah, payqa cuenta qorqa maman salvación recibi jap'ikusqanta. Imamantajrí? Payqa tiyakoj iskay kilometroman jina wasiykumantaqa. Sapa ch'isi, sapa p'unchay pay chimpaykamoj kayku. Ah, Bibliata estudiarej kayku. Chaymantaqa payqa kutimoj sinchi tutata. Chantari payqa mikhuyta ruwaj, desayunota apamuwaj kayku, mikhuyta apamoj. Ay, escándalo, uj comadrejawan tinkuni risaspa, nerqa. Uj runa ñuqa jinaqa evangeliota anunciaspa Jesuspaj llawarinrayku imaynatachus pecadomanta llimphuchasqa kani chayta chayta willarispa ñuqa qhawaj kani imaynatachus uj persona salvacionta recibin chaytaqa degu nisqapi fracasarqani ma qhawarqanichu pero kay señora salvación jap'ikuytawanqa ñuqa orajtay ñuqa payrayku oraj kani. Kay señoraqa cheqatapuni tukuy sonqonwan sirvej. Payqa arrozwan intercambiaj. Chay p'unchaymantapacha payqa kawsakoj uj jinataña ñuqa chayta qhawaspa ah mana creenapaj jina kaj. Sonqoypi sonqoy ukhupi chay ambición, tentación supaypataqa qhatatiwarqa ah pecado jap'ikusqaymantaqa pero qhawaj kani imaynatachus payqa espiritunejta uj jinataña tiyakoj sinchi kusajpuni karqa. Chaymanta ñuqaqa riporqani chayman kay kay hermanaqa karumanta risqa vendej karu llajtaman pero kutimuytawanqa wasiman riytawan mancharikusqa. Tata Dios chaymantaqa pay uyarisqa qocha nisqaman risqayta chaytas payqa jamusqa chaykama ñuqa callispi predicasharqani chay rato taripawarqa mercadopi tinkorqayku ashkha horasta sach'a urapi llanthupi pay chukusqa kasharqa hermana riy qan predicamuy ñuqa ñuqarayku nispa ñuqajnejta nispa nerqani. Payqa nerqa, ay ni wañusqapis ñuqa riymanchu nispa payqa manchayta sorprenderqa. Pero ashkha runas payrayku salvacionta jap'ikorqanku paynejta. Chantarí ashkha ministros tiyan paykuna ukhupi pero pay orasqanman orajtenqa demoniospis ayqej kanku. Runaspis thaniyaj kanku sinchi allin chay karqa. Cheqatapuni evangeliota predicani ashkha runaman mapuni pay jinata tarerqanichu. Cheqatapuni sumaj kusisqa kasharqa. Sumaj kusisqa pay kasharqa ñuqa chayta qhawaj kani. Entonces pay chay chay señorarayku sipakitus, majt'as, awichas salvaciontaqa jap'ej kanku. Chay oración reunión tukuytawanqa tuta kutirin kutiriytawanqa ah abuelasqa awichasqa laqhapi nina kantupi Bibliata ñawirisarqanku. Chayta qhawaspa sinchi kusisqa ñuqa kasarqani. Uj señora caldota wakichispa wakanpaj payqa payqa uraykamorqa ah nina kantupi payqa ñawirisarqa Bibliataqa. Chayqa sinch'i k'achitupuni chay qhawakoj. Chayrayku kay ministeriota ñuqa qallarerqani. Pero ashkha runa pecadomantapis librasqa kanku chayqa misión ukhupi kashanku sinchi agradecesqa kani chayrayku. Ñuqayku Estados Unidospiqa chaypi aqllayku seminario kananpaq Estados Unidospi qayna qayna día ñuqayku. No hay audio. Hermano. El Espíritu Santo de Dios entra en el corazón de ellos y guía a ellos. Los jóvenes del campo, las señoritas, los muchachos, las señoras, obteniendo el perdón del pecado, ellos cambiaban de manera pura. Y cuando veía yo eso, por la sangre de Jesús obtuvimos el perdón del pecado, y cuando aceptamos eso en nuestro corazón, cuando tenemos la fe para creer en Jesús, cuando Jesús, que no lo vemos entrar en nuestro corazón, ha habido mucha manifestación, llegamos a vencer eso y nos guía de manera bonita y es bello. Yo a menudo me pongo a pensar, por más que muera 100 veces, 1000 veces, y yo vuelva a vivir, yo realizaré esta obra del Evangelio. Ha habido dificultades, ha habido veces que pasamos hambre por no tener alimento, los niños pasaban hambre, nuestros hijos pasaban hambre y me causaba pena en comparación a ello. Cuando yo predicaba el Evangelio y el Señor estaba conmigo, y cuando el Espíritu Santo entraba en la otra persona, y yo veía cómo ellos cambiaban. Yo no podía cambiar con nada de este mundo aquello. Hace poco yo fui a Brasil. Un hermano es una denominación de la Asamblea de Dios, es una denominación muy grande. Y se reúnen como 6.000 miembros en esa iglesia. Era la primera medida que prediqué en una iglesia tan grande. Era el lunes, el día que yo iba, no era el día de la reunión. Allí se reunieron 2.000 pastores en la campaña. Mi nuera creció en Brasil. Ella habla perfectamente el portugués y ella tradujo. Los 2.000 pastores, oyendo acerca del perdón del pecado, no podía olvidar la manera de cómo se conmovían obteniendo el perdón del pecado. Cuando terminé de predicar, el presidente se acercó junto a mí. ¿Qué me dijo a mí? Pastor, esta iglesia es su iglesia. Guíenos a nosotros. Él tenía mucha edad, entonces su hijo ahora es el presidente. En octubre, ahora se han comprometido de Vamos a leer la palabra de la Biblia. Es Primera de Samuel, 17, 26 al 49. Vamos a ver. Si han encontrado, yo voy a leer del 17 al 26. 이 불의 사람을 죽여 이스라엘 치욕을 제하는 사람에게는 어떠한 대우를 하겠느냐? 이 할례는 불의 사람 누구한테 사시는 하나님 군대를 모욕하느냐? Entonces habló David a los que estaban junto a él, diciendo que harán al hombre que venciere a este filisteo y quitare el oprobio de Israel, porque ¿quién es este filisteo incircunciso para que provoque a los escuadrones del Dios viviente? Y el pueblo le respondió las mismas palabras, diciendo, así se hará al hombre que le venciere. Y oyéndole hablar Eliab, su hermano mayor, con aquellos hombres, se encendió en ira contra David y dijo, ¿para qué has descendido acá? ¿Y a quién has dejado aquellas pocas ovejas en el desierto? Yo conozco tu soberbia y la malicia de tu corazón, que para ver la batalla has venido. David respondió, ¿qué he hecho? ¿Cómo están? El himno del Señor, oh Señor, tu fidelidad es bello. Vamos a leer la palabra de la Biblia. Hechos capítulo 27, 18. Si han encontrado, vamos a leer. Pero siendo combatidos por una furiosa tempestad, al siguiente día empezaron a alejar. Y al tercer día con nuestras propias manos arrojamos los aparejos de la nave. Y no apareciendo ni sol ni estrellas por muchos días y acosados por una tempestad no pequeña, ya habíamos perdido toda esperanza de salvarnos. Entonces Pablo, como hacía ya mucho tiempo que no comíamos, puesto en pie en medio de ellos, dijo, habría sido, por cierto, conveniente, oh varones, haberme oído y no zarpar de Creta tan solo para recibir este perjuicio y pérdida. Pero ahora os exhorto a tener buen ánimo, pues no habrá ninguna pérdida de vida entre vosotros, sino solamente de la nave. Porque esta noche ha estado conmigo el ángel del Dios, de quien soy y a quien sirvo. Diciendo, Pablo, no temas, es necesario que comparezca ante César, y aquí Dios te ha concedido todos los que navegan contigo. Por tanto, varones, tened buen ánimo, porque yo confío en Dios, que será así como se me ha dicho. Con todo es necesario que demos en alguna isla. Venida la 14ª noche. Wayrataq apaykachawarqayku Adriático nisqa hatun qochapi. Uj ch'isi chawpi tutanejta barcopi trabajaqkuna reparaspa hinarqanku hallp'aqa qayllapiña kasqanta. May hina huch'uy yaku kasqanta Yachanankupaj waskhata kachaykuspa yacharqanku 20 brazas kasqantaña, astawan ñawpajman riytawan kikillantataj waskhata kachaykuspa yacharqanku 15 brazadasllaña kasqanta. Barcota chhanqaman takakunanta manchachikuspa barcoj qhepanmanta kachaykorqanku tawa yachachina anclasta, tawa sayachina anclasta, chanta suyarqayku usqhayta sut'iyamunanta. Chaykamaqa barcopi trabajajkuna ayqeyta munasharqanku, chaypitaj barcoj ñawpajninmanta juch'uy boteta uraykucherqanku anclasta kachaykoj jinalla. Pablotaj nerqa capitanman soldadosman ima, kay barcopi trabajajkunachus mana barcopi qhepakonqanku chayqa, mana qankunapis salvakuyta atinkichejchu nispa. Pabloj nisqanta uyarispa soldadosqa juch'uy botejpaj waskhasninta khuchurirparispa yakuman kacharparerqanku. Sut'iyamusqantintaj Pabloqa tukuyninkuta kamacherqa mikhunankuta. Ñapis 10 watayoj p'unchaytaña mana mikhuspa kankichej, nitaj puñuspa. Ama jinachu kaychej, imallatapis mikhurikuychej. Kawsayta munasqa manamin uj chujchaykillapis umaykichejmanta chinkanqachu nispa. Chayta niytawantaj Pabloqa t'antata uqharispa tukuypaj rikhunanta Diosman graciasta qorqa. Partispataj mikhuyta qallarerqa. Tukuyninku sonqochakuspa mikhullarqankutaj. Tukuyninkupi karqanku 276 runas. Sajsakuspataj barcota chhallayachinankupaj trigota wijch'uykorqanku yakuman. Sut'iyamojtenqa mana yacharqankuchu maypichus kasqankuta. Chanta rikorqanku uj t'iyu pampata, munarqankutaj atikojnejta chaykama barcota chayachiyta. Anclaj waskhasninta k'uturparispa yakupi saqerparqanku. Chaymantataj barco q'ewina timón nisqata phaskararqanku, chanta uj cortina jina telata sayachejtinku wayraqa barcota playaman qayllacherqa. Barcori ujllata sat'iykukorqa t'iyuman mana kuyurikuyniyojta. Chanta qhepanmanta yaku wajtakamuspa barcota phiriyta qallarerqa. Chaypacha soldadosqa munarqanku tukuynin presosta wañuchiyta, ni mayqenninku wayt'aspa llojsiytawan ayqekapunankupaj. Soldadospaj capitannintaj Pablo mana wañuchisqa kananta munaspa jark'akorqa. Kamacherqataj tukuy wajt'ayta yachajkuna wayt'aspa ñawpajta jallp'aman llojsinankuta. Mana wayt'ata yachajkunataj nerqa chay ñawpajta rejkunata qhatinankuta tablasman maq'allikuspa chayri barcomanta ima p'akisllapapis. Chay jinamanta tukuyninku mana imanasqa ch'aki jallp'aman charqanku. Ashkhata ñawirinchis ni, ñawirisaspa mana maypis tukuchinayta aterqanichu, entonces tukunaykama ñawirini. Pabloqa Asiaman qayllaykusharqa, pero Tata Diospaj Espiritun mana saqerqachu evangeliota chaypi parlananta. Chaymanta watamanta Asiaqa kunan p'unchaypi kashan Turquía nisqa. Mana imatachus ruwaynanta yacharqachu, ima ruway yachaspaqa payqa mosqhokusqa uj Macedonia runawan y chay Macedoniaraykuqa qhawanchis ñuqanchikmantachus rin chay qochanta sinchi tempestad karqa. Mana chay Mediterráneo yakupiqa kayta yachanchu tempestadqa kanpuni. Chaymantaqa Romaman risarqapuni chayta Bibliapi nisawanchis. Pablo Romapi qallarerqa predicayta, ashkha runas salvacionta hap'isarqanku. Emperador Constantino nisqaqa payqa mana saqerqachu persecución cristianosman kanantañaqa, chay pachaqa uj tercio romanosmanta creerqanku Jesuspi, jina manifestakorqa, jina llojsimorqa nin historiapi jinata parlashan. Romapi qallarispa kayqa rerqa Inglaterraman, Alemaniaman, Rusiaman, rato tukuynejpi t'akarakorqa evangelioqa. Kaypi parlashawanchis uj viajenmanta, kay ña kawsay ñanninchispi parlashawanchis, sut'itapuni nisawanchis, uj llajtapi Kiribati nisqapi juch'iy llajtitapi uj isla karqa, chaypiqa ruphayqa sut'iyamun qhochamanta lluqsimun, yaykuykapojtinpis qochaman yaykuykapullantaj. Uj pacha uj wawita mamanpajman correspa risqa, mamay ruphayqa inteqa qochaman yaykuykun nispa urmaykus, mamantaj wawata ojllaykuytawan nerqa, ama llakikuychu, chay qocha ukhu urapeqa juch'iy enanitos tiyakunku, chay enanitosqa tukuy p'unchayta paykunaqa martillowan ruphayta ruwanku, y sut'iyayninpejta paykunaqa tukuy kallpawan tanqanku, jinata sut'iyan, enanitosqa tukusharqankuña inti ruwaytaqa, q'aya q'ayantintaj paqarinipi paykunaqa tuyturichenqanku intita qochapi, chay cuentitoqa Kiribati llajtamanta, kay kawsayninchisqa kanpuni persecución, dificultad, chaymanta kaypi parlashawanchis. Pero mana creenapaj jina kay última etapapeqa wakenqa tablaspi, wakinta imallapipis barcomanta paykunaqa lluqsirqanku jallp'aman. Niyta munan ni ujllapis wañusqachu yakupi ahogasqaqa. Ñuqanchis evangelio anunciaspa tiyakunchis chayqa kay evangelioqa sinchi sumaqpuni kashan. Sinchi ashkha runas sufrinku iglesiamanpis rishanku chayqa sufrishanku pecadoyoj kayku nispa, pero pecadonchisqa perdonasqaña q'ala llimphuchasqa. Chayrayku ñuqa chay parlashan janaj pachaman chayananchista. Qhati kan qhatiykachishawanchis ñak'ariypis kanllapuni, pero Tata Diospaj graciasrayku ñuqanchis kallpata tarinchis. Kay vida kay kawsay vidata feypi apan chayqa kanpuni llakireyqa ñak'areyqa chay barco jina. Tukuy hermano salvacionta jap'ikunku chayqa kapunpuni persecución, tribulación paykunataqa. Pero supayqa mana Pablo Romaman chayananpaj payqa tempestadta jataricherqa. Pero Pabloqa Romaman chayarqapuni. Chay kay Hechospi qhelqasqa kashan. Chanta Romapeqa rikhurin manifestación imatachus salvacionmanta parlasqa. Kunan paqarinpi uj hermano predicasharqa salvacionmanta imatachus pay tarisqanta. Kay hermanaqa ñawpajta chamun chayqa primera vez pay testificarishan. Chaywanpis payqa ñak'ariywan kasharqa, qhatikachisharqanku niraj, pero salvacionta jap'ikuytawanqa ñuqa seminario tukuytawan Uj monteman rirqani Aptocon sutiyuqman, chaypi ni pi riqsisqa karqachu. Ñuqaqa chaypi evangelio predicaj rirqani. 9 killata ñuqa chaypi tiyakurqani y chaymanta lluqsimurqani. Chaypi kasarqayku chayqa libre ñak'ariy karqa ñuqapaqqa. Mana campo karqachu, nipis chaqraspas karqachu. Campopiqa paykunaqa plantaq kanku cebadata, tarpuq kanku cebadata, khuchurpaytawan para tiempo qallarin. Pero chay tiempopiqa ñuqa risqayraykuchus chayraykuchus niraq cebada khuchushaqtinku para tiempo qallarirqa. Entonces cebadaqa lluqsimurqa, runasri khuchuytawan cebada khuchuytawan tostarpayaq kanku paylitapi ninapi, chantari chantaqa qhaqurpayaq kanku chayta mikhunapaq. Ñuqa iskay bolsita arrozta apakurqani y ñak'ayta aparqani $2 qullqita. Chay llaqtapi tiyashaspa Tata Dios imatachus ruwarqa ashkha cosas karqa conmovedores mana qunqay atinichu. Uj runa mask'awarqa y niwarqataq mana ñuqa hark'akusqaykichu evangeliota anuncianaykitaqa, pero nimarayku qankuna runaq wasiman mikhusaqtinku rinaykichikchu tiyan. Paykuna mikhusanqanku chayqa nichu uj cucharallatapis jaywasonqachis. Y paykuna jaywasonqa chayqa y qankunataq mikhunkichis chayqa kay llaqtamanta qankunaqa choqasqa kankichis. 9 killata ñuqa tiyasaspa chaypiqa Tata Diosqa ñuqawan tiyarqa, ñuqata manifestakuq mikhuq kayku, chiqatapuni ñuqayku chayta qhawariy atirqayku. Chantapis chay 9 killapi rato pasarpaqi tukuy sunquywan creeyta atirqani chay diaman pacha pecadomanta perdonasqa kasqaymanta maymanpis rini Dios Tata Dios ñuqawanpuni kashan, chayqa sut'ipuni kasharqa, sinchi allinpuni kasharqa. Uj paqarin sut'iyayninpi uj t'ukuy t'ukurirqani Tata Dios kunan p'unchayqa ashkha mikhuyta quwanqa chay sunquy kapuwarqa. Pero ni pipis mikhuyta apamunanpaq kanchu, jina kasharqa. Pero uj tiempo pasqantawanqa sut'iyamusaqtin inti lluqsimusaqtinqa wasi wasi pipis kaypichu nispa uj mata jamusqa kay lado llaqtamanta ñuqa uyarirqani uj sipakitu tiyan kay lado llaqtapi Qoqpo sutiyuq, chaypaq wawqinqa cuartelman rirqa soldado kasaspa paqa carrota apaykachaq chaypi wañupusqa. Chay ayanta apamurqanku, paykuna wicharisharqanku chay ayawan chay llaqtaman monte patapi kashan chayman. Chay llaqtamanta runas lluqsimuspa mana saqirqankuchu apaykuytaqa, mana yaykumuy atinmanchu. Pero kay maqt'a kay llaqtamanta ari yachayku nispa nirqanku. Pero paykuna nirqanku runa kawsashan chayqa yaykumuy atinkuman, pero wañusqas ma yaykumunkumanchu nispa hark'akurqanku. Y paykunata aya saqirpaytawan ripurqanku. Chaymanta uj runa karqa encargado funeralmanta, uj p'unchay iskay p'unchay 15 p'unchay pasarqa nipuni paytaqa pipis p'ampaykuq karqachu. Chaymanta machu runas nirqanku imaraykutaq ma funeralta ruwankichikchu nispa. Kay llaqtapi pipis wañun chayqa ñuqa yachani ceremoniata ruwaytaqa. Pero ma yachanichu imaynatachus ruwanayta kay hawapi wañusqanraykuqa. Pero imaynata hina saqirpasuman, imatapis ruwananchis tiyan payraykuqa. Ñuqaqa ñuqapis munani ruwayta pero ma yachanichu imaynatachus ruwanaytaqa chay llaqtapiqa mana yacharqankuchu imaynatachus sepulturata ruwaytaqa. Entonces uj maqt'u ladomanta jamuspa nillarqataq ah kay lado llaqtapi tiyan uj ministro payta waturimunachis imaynatachus ruwananchista nerqa. Chantaqa ñuqa wajyasqa karqani chay llaqtaman. Chantaqa valleta risaqtiyku waqasharqanku qhaparispa chay mesa rikhurimun Diosqa mikhuyta wakichisqa ñuqapaqa chaymanta agradecesqa kasharqani chanta ñuqayku ceremonia ruwarqayku ceremoniaqa servicio karqa aya cajonwan rirqayku phisqa kuti servicio karqa chay p'unchaypiqa servicio munarqan chayqa servicio karqa ashkha cosasta niy munarqayku monteman rirqayku servicio karqa jallp'allarqayku servicio karqa p'ampaykurqayku servicio kallarqataq wasiman kutimuytawan servicio kallarqataq y allinta mikhurqayku tata Diosqa ñuqata jinata kawsayniyta guiasharqa ñuqanchisqa kay qocha Indicopi tempestadqa sinchi kallpayojpuni kasharqa barcopis tifrakuyta jinaña kasharqa pero tata Diospa voluntadninpi kasharqa mana pipis wañunanta paykuna jallp'aman chaytawan paykunaqa kawsarinku chaymanta Romakama rirqanku jina kaypi qhelqasqa kashan chantaqa pecadota este pecado llimphuchasqa kasqankumanta chayqa kanpuni llaki ñak'ariypis pero tata Diosqa yanapashawanpuni ñuqataqa qallariyninpi ñuqa nerqani ñuqa jinatachu yarqhaymanta wañusaj nispa pero cheqatapuni Dios ñuqawan kasharqa mana chayta qonqayta atinichu montepi kasqaytapis wasiyqa chay wasita alquilaj kani mana qolqeniyoj phisullapis karqachu ñuqayku alquilaspa tiyakuyku mana pagaspa esquinapi kasharqa cocina chaypi chawpipi uj habitación karqa ladopi kasharqa sala y uj k'uchupitaj ñuqapaj habitacionniy kasharqa uj p'unchay ñuqa ñawirisharqani bibliata paqarinninpi wasiyojniri sinchi buena karqa pero payqa fumaj cigarrillota sinchita señora imarayku qan jinata fumanki waturerqani chayqa daño ruwasunki cuerpoykitaqa nispa kay señoraqa tarpoj tabacuta ch'akichej hojata chay ch'akichiytawan qhaqorpayaj qhaqorpaytawan k'uyurpayaj periodicopi y chayta jap'ichiytawan payqa fumaj chay periodicoqa sedimetalesniyoj chayqa dañino cuerpopajqa ay joven qan imata yachanki chayrayku jina parlanki mana ñuqa fumayta saqeyta atiymanchu umay nanawan jinata payqa payqa fumaj sinchitapuni pero uj paqarin amigancino jamuspa jinaj queta imaynalla imaynata bendesanki allillan kashan jina parlasajtinkuqa kay señoraqa alquilankichu habitacionniyki chay esquinamantaqa ari uj ministroman alquilani ministro maymantataq pay jamuri Degomanta nin jayk'a wawas jamunku phisqa suqta jinalla jamunku kay señoraqa ñuqa uyarerqani pay nisqanta sumajtapuni ñuqa qhawarqani pay Jesuspi creesqanta jawaman llojsiytawan chukuykorqani Imaynalla kashanki señora nirqani, payqa mancharikorqa. Qan iglesiaman rinki señora? Mana, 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 mana ñuqa rinichu nispa. Chay p'unchaypiqa ñuqa payman predicarqani evangeliota. Imaynatachus Tata Diosqa pecadosninchista pasarqa Jesucristoman, Jesustaq ñak'arisqa karqa y llawarnin t'akaspataq perdonawarqanchis. Chayta ñuqa payman cuentarqani. Cheqatapuni ñuqa seminariopi kasaqtiy wakinkuna predicaj kanku salvación manifestación qhawaj kanku. Ñuqa predicani ni pipis salvaciontaqa jap'iqchu. Pero chay p'unchaypiqa por primera vez kay señoraqa salvacionta jap'ikusarqa. Kunanqa uj runata predicankichis chayqa perdón del pecadomanta sonqonchispiqa tiyan sinchi amor chayqa llojsin entonces sumaq kusisqa chay runa kashan. Chay señorqa 10 watataña pasasqanta wañupusqa. Ñuqa Corea, mana Coreapichu kasarqani, mana yacharqanichu pay wañusqantaqa. Uj p'unchaypiqa, uj kutiqa wawan niwarqa, chay señora salvación jap'ikusqanmanta qosanqa guerraman rispa ñawinta chinkachisqa, mana qhawayta atiqchu. Paykunaqa 15 wawasta uywarqanku, mamanqa phiñasqapuni puriqnin y ganan qoqtinqa wawasta maqaq. Pero p'unchayqa manaña maqachu wawastaqa nin, nitaq phiñakuqpichu nin. Ah, pay cuenta qokurqa maman salvación jap'ikusqanta, mamantaqri payqa 2 kilómetroman hina wasiykumantaqa tiyakurqa. Sapa p'unchay sapa tuta chimpaykamuq. Entonces Bibliata ñawiriq kayku chantaqa pay kutipuq tutayayta chantaqa payqa mikhuyta ruwaq, desayunuta ruwaq, apamuq mikhuyta. Ay, qayna uj comadrejawan tinkukuni risaspa, uj runa ñuqa hina evangelio anunciaspa Jesucristo llawarninrayku imaynatachus pecaduta perdonawanchis chayqa cheqatapuni evangelio anunciaspa ñuqa qhawayta munarqani imaynatachus uj runa salvacionta jap'ikun chayta. Pero kay señoraqa salvación jap'ikusqamanpacha ñuqa oraqtiyqa ñuqa oraq kani payrayku. Kay señoraqa cheqatapuni tukuy sonqonwan sirviq, tukuy sonqonwan pay sirviq. Umanpi churasqa algas, pescaditos. Ñawpaqtaqa mana campopi qolqe karqachu, entonces aynilla karqa, arrozta. Chay p'unchaymantapacha payqa uj hinata tiyakuq kawsaynintaqa. Chayta qhawaspa ñuqaqa ma creeyataqchu kani sonqoypi, sonqoykupi ambición, tentación supaypata aysawaq, pero pecado perdonasqa kasqamantapacha payqa Espíritu Diosniwan ujinataña kawsakuq, sinchi kusiypuni karqa. Chaymanta ñuqa Champanlin nisqaman rirqani, ripurqani. Kay hermanaqa karuman risqa vendeq, uj semanamanta kutirimusqa, risqa wasiman, chay mana rikuspa ñuqaykutaqa payqa mancharikusqa. Diosqa chanta payqa uyarisqa qochaman risqayta, chayta uyariyta payqa qayllaykamurqa. Ñuqa calles predicasarqani, ratuta taripawarqa mercadopi. Horasta sach'a urapi llanthupi chukusqa kashaspa, hermana, riy predicamuy ñuqa lugarniypi nerqani. Payri mana ni wañusqapis ñuqa chayta ruwaymanchu nispa. Pero payqa sorprendekurqa y ashkha runas payrayku salvacionta hap'ikurqanku. Chanta ashkha ministros tiyan paykuna ukhupi pay oraqtinqa supaykuna ripuq kanku. Runaspis thanikuq kanku unquyninkumanta sinchi cosapuni kaq chiqamantapuni evangeliota ñuqa predicani ashkha runasman pero mana uktapis rikurqanichu pay hinataqa. Chiqatapuni sumaq kusisqa pay kasharqa contenta ñuqa chayta qhawaq kani. Pay predicaqtinqa ashkha runas chay llaqtamantaqa sipakitus, joveritos, maqt'itas, awichus salvaciontaqa hap'iq kanku. Tukuytawan reunión de oraciontaqa tuta kutimuspaqa abuelasqa ñuqa qhawaq kani nina kantupi Bibliata ñawirisarqanku ñuqa chay qhawaspa sinchi kusisqa kasarqani. Uj señoraqa calduta ruwaspa abuelinpaq payqa chay nina kantupi payqa ñawirisarqa Bibliata. Sinchi k'achitu chay qhawakuq. Chayrayku ñuqa kay ministeriota qallarirqani. Pero ashkha runas hap'ikuytawan perdón del pecadotaqa ñuqa sinchi agradecesqa kani paykuna misionpi kashanku. Ñuqaykuqa Estados Unidospi chaypi aqllarqayku seminario kananta Estados Unidospi qayna ñuqaykuqa qayna día karqa graduación 13,000 estudiantes yaykurqanku primera promocionmanta. Primera promocionpi karqa 664 estudiantes. Chay imágenes videospi ruwarqani ñuqa predicadaqa. Mayoría paykunamantaqa iglesia publicamanta kanku. Paykuna ritonqa pecadores kayku nispa nirqanku. Karqa hina runas. Pero ñuqa qhawaspa paykuna mana pecaduyuqña kasqankutaqa qankuna mana allinta yachankichischu. Ñuqa evangeliota willani chayqa runaqa salvacionta recibisarqa. Niraq salvacionta hap'isaspaqa pensamientowan mikhuyta munanku y aycha deseowan apachikun, pero salvación hap'ikuytawanqa Diospaq Espiritun sunquman yaykun entonces paypaq kawsaynintaqa guian. Maqt'itas campomantapis sipakituspis joverituspis señoraspis chay salvacionta hap'ikuytawanqa paykunaqa cambiaq kanku. Chayta ñuqa qhawaspa chayta ñuqa qhawaq kani. Feyninchis kan Jesuspi creenanchispaq chayqa Jesusta mana qhawanchischu sunqunchisman yaykun chaytaqa ñuqa sinchitapuni t'ukurini wañusaq 100,000 kutitapis ñuqaqa kawsarillanitaq kay evangelio obrata ruwasaqpuni kanpis ñak'ariy kan llakiy llarqhaytapis pasayku mana mikhuna kasqanrayku wawaspis llarqhayta pasan wawasniypis llarqhasqa kasarqanku chay llakirichiwaq pero chayta comparispa evangeliota compartini chayqa Tata Dios ñuqawan kasan Espíritu Santo waq runaman yaykun chayqa ñuqa qhawakani imaynatachus paykuna cambiasqankuta. Mana ñuqa Mana ñuqa cambiay atiymanchu nimawanpis. Así pisilla Brasilman rirqani uj hermano uj denominacionmanta Asambleas de Dios nisqamanta libre hatun chay denominación chay iglesiaqa chaypi tantakunku 6000 miembros chay iglesiamantaqa chay primera vez chaypi ñuqa predicasqani hatun iglesiapi lunes paqarin karqa reunión p'unchay karqa ñuqaqa chaypi tantakurqanku 2000 pastores chay campañapi qhachuniyqa Brasilpi wiñakurqa payqa portugués qalluta sumaq parlan pay traducerqa chay 2000 pastores uyarispa perdón del pecadomanta payqa sinchi conmovidos kasharqanku chay uyariytawan predicay tukuchasqaymantaqa chay presidente chimpaykamuwarqa ima niwarqataqri pastor kay iglesiaqa iglesiayki nispa qan guiawayku ñuqaykutaqa nispa payqa kuraqsituña karqa wawanqa kunan presidente kashan octubre killapi paykuna comprometekunku iglesianchisman hamuyta compartiy atinankupaq evangelio uyarispa runaqa pecadota rikuspa conflicto chawpipis kaspa kunan paqarin uj hermana testifican imaynatachus pecadota payqa tarikurqa mana negayatsunmanchu Jesús sunqunchisman yaykun chayqa imapis kanchu imawanpis tinkusun chayqa tukuy imapis arreglakun Pablo qallariyninpi Asiapi predicarqa evangeliota pero Espíritu Santo mas saqerqachu Asiapi predicananta chaymanta payqa rirqa watijmanta manallataq saqerqachu pero tutan puñushaqtin Macedoniamanta runas yanapaway yanapaway payta nirqanku Macedoniaqa uj llaqta Europaman pertenecen Pablo rin Europaman predicaj karqa manifestaciones allinpuni munarqa predicayta evangeliota Romapi runa Romamanta qillqarqanku cartata y Pablotataq nirqanku Pablotaq nirqa Tata Dios munan predicanayta Romapi evangeliota payqa criminal cuerpowan rirqa Romaman supayri hatarichirqa tempestadta mana pay chayananpaq Romaman tempestadri imaraykutaq hatarikunri Ecuador muyuyninpi aire q'uñi kashan chayqa chay q'uñi aireqa wicharin pataman pataman wicharin chayqa chay ch'usaq lugarqa entonces junt'akunan tiyan waj airewan chanta tempestad rato hamun pero Mediterraneopiqa mana kay yachanchu tempestadqa entonces esperanzanku kawsaypaq tukukaporqa chay tempestadraykuqa pero chaypi Pablo kasharqa uj p'unchay Pablota nirqa angelqa ama manchachikuychu qanqa Cesarpaqman rinaykipuni tiyan ni ujllapis kaypi wañunqachu nirqa Pablotaq nirqa ashka p'unchaytaña mana mikhunchikchu haku mikhumunanchis paykunata guiaspa payqa rirqa 14 p'unchayta tempestadpi kasharqanku pay qocha chawpipi kasqanku kaymanta haqayman apaykachasqa pero chayarqanku t'iyu pampaman uj islasman entonces runas nada yachanku chayqa chayarqanku chay qocha kantuman chaymantaqa runas chayman chaytawan Romaman chayarqanku Entonces Pabloqa Romapi evangeliota predicasharqa, ashkha runas salvacionta chaypi jap'ikorqanku. Chaymantapacha ñuqa ministro karqani, evangeliota predicani en Apocoto, Champalí, cuartelpi, en Tepe, en Qocha, sapa kuti evangelio predicajtiy. Paykunaqa ñuqa pecador hina kashajtillay ima pensamientota paykunaman chayarqari, ah ashkha pecadoy tiyan, imataj ruwasaj libre manchayniyuq paykuna karqanku. Pero evangelio uyariytawan imaynatachus Jesucristo cruznin mayllawanchis llimphuchawanchis pecadosninchismanta, imaynachus cruzpi yawar pichawanchis pecadonchismanta, chanta Espíritu Santo sunqunchisman yaykuspa ñawpaqtaqa deseonchista qhataq kanchis aychanchispaj ambicionninta, entonces supaywan apaykachaq karqanchis. Pero Jesucristorayku pecadoman llimphuchasqa kasqanchismanta pachaqa Espíritu Santo sunqunchisman yaykun, entonces chaymanta pacha Espíritu Santowan guiasqa kanchis. Chay kawsay qallarin chaypi. Pabloqa creerqa Jesucristopi, payta en carcelman churarqanku, qhatiykacharqanku, Damascoman chanta rirqa, pay chaypi payqa perdón de pecadosmanta jap'ikorqa. Chaymanta pacha Pabloqa predican evangeliota kay pachapi. Ashkha runa payta wañuchiyta munarqanku, chantapis sinchi ñak'ariynin llakiynin qhatiykacharqanku. Entonces, pero allintapuni runaqa uyarispa salvacionta jap'isarqanku Pablo niqta. Chantaqa Espíritu Santo Tata Diosninpata sunqunkuman yaykurqa. Ñawpaqtaqa paykunaqa aychankuman hina tiyay munarqanku. Pero Espíritu Santowan guiasqa kaspaqa paykuna ñuqa qhawayataq kani imaynatachus Tata Dios llank'an ñak'ariyniypi Espíritu Santo paykunata consuelaj. Bibliata ñawirispapis Bibliaqa kunan entendimientomanta quwaj yachachiwan imaynatachus evangeliota predicanayta. Entonces runa evangeliota jap'ikuspaqa uj kuti Acoto llaqtapi kasarqani. 4 kilómetros man hina uj maqt'a kasarqa. Kay maqt'itaqa sumaqta pay futbolta pukllaq. Payqa uj yachachina wasiman rirqa Seúl llaqtapi. Kay jovenqa tukuy p'unchaynintin pelotawan phullasarqa. Pelota qhawaspa pay phullaq. Payqa sinchita munaq selección manta kayta. Payqa Copa del Mundoman riyta munarqa. Pay pelotata chutiyaspaqa reta payqa waqtaq, chaytaqa filmanku. Payqa chay escenapi kayta munarqa, chayta sinchi munarqa. Sapa p'unchay pay pelotawan kawsakuq. Pero uj llakiy paypi hatarisqa, sinchi unqusqa pay kasarqa. Controlta ruwachikuspataq unqusqa pay kasarqa. Chay rato pacha sinchi contagioso chay unquy karqa. Chanta payqa estudiosnin saqiraytawan kutirqa wasinman, llaqtanman, tatan wañupusqa, maman kawsasarqa, hermanan, cuñadonpiwan y iskay sobrinosninpiwan hina tiyasarqanku wasinpiqa. Nima nispa Sapa p'unchay payqa tiempota pasachej uj paqarin wawqen mamawan parlasharqanku maman waqas waqayta qallarerqa de repente hermanontajrí payman chimpaykuspa nerqa Mana ñoqachu kayta ninasuy tiyan nispa mana niykimanchu si sapallanchis tiyasunman chayqa pero qan yachanki kaypi juch'uy wawas kasqanta sobrinosniyki nisqa onqoyniykiqa kunanqa contagioso kashan y wawas wañunkumanchá nispa chantaqa maña ñoqa niyta munaykimanchu pero qan llojsinayki tiyan kay wasimantaqa nispa kay maqt'aqa t'ukurisqa ah t'ukurispaqa payqa mana pensarisqachu wawaspi kay wasimanta llojsinay tiyan nispa chay tiempoqa otoño tukuypiña kasharqa pero payqa sillp'a ropitawan llojsisqa kayta qhawarispaqa libre sonqoyta kuyurichiwan chaypachaqa chirisarqaña ni maypipis puñunanpaj karqachu payqa llarqhayta pasarqa mask'arqa maypichus puñunanpaj pero kantu llajtapi uj wasi karqa ayasta chaypi waqaychaj kanku ah chirisarqa payqa sillp'a p'achawan kasharqa chaymi yaykuytawanqa manchachikorqa pero chaypi puñunan karqa q'ayantin jatarikuytawanqa uyanta mayllakusharqa larq'api pero uj wajyasharqa uj runa payta wajyasharqa uj warmi karqa ladonmanta imanantaj nispa qan qhepawaytachu munanki nispa mayman risunri jaku iglesiaman nerqa payqa chay señorawan rerqa pusaj kilometros jina purerqanku chantaqa uj wasiman chayarqanku chaypi chukorqanku chaypi runas kasharqa chay señoraqa predicasharqa Diospaj palabranta pay chukuykuytawan chay q'oñi wasiman yaykuspa qhasa lugarpi kashaspaqa puñuy aterqa paytaqa pay qhorqorisharqa unayman unayninmanta pay jatarikorqa cultopis tukukorqaña riporqanku wakintaj quedakorqanku wakin qhepakorqanku mikhuyta mikhunankupaj entonces almuerzota payman qorerqanku payqa tuberculosiswan kasharqa ah imanashataj ñoqa mikhusaj chayqa y si contagiasaj nispa t'ukorqa payqa yachan tuberculosisniyoj kasqaytaqa nisaj chayri mana payqa paykuna mikhuyta qowankumanchu payqa manchachi mancharisqa kasharqa ch'inllamanta pay mikhusharqa mikhuy mikhuytawantaj kay señoraqa tukucharqaña predicasqanta Bibliawan payman chimparqa payqa ashkha ratota puñusqa mikhusqaña q'oñi lugarpi kasharqa y uyarisharqataj Diospaj palabrata Bibliamanta Jesucristoj yawarninrayku ñoqanchis pecadomanta llimphuchasqa kanchis nispa paytaj sumaj cautivasqa uyarisharqa Payqa primera vez chayta uyarisqa kay maqt'aj sonqonpeqa kay palabra yaykusqa y chay sonqopiri payqa pazta sienterqa tutaña karqa y paykunaqa mikhorqanku chay mikhuyta mana puñujt'aspa payqa sermonta chay tuta uyarisqa tukuytawan señorawan kutisqanku kilometros puriytawan señoraqa wasiman yaykuporqa y kay hermanori chay aya wasiman yaykullarqataj maypichus wañusqa runasta waqaychanku chayman chay p'unchayqa. Puñusqa qhorqorispa chay palabra uyarisqanqa mikhusaspaqa kawsarisarqa paypi sinchi kusisqa kasarqa. Kay jovenqa perdón del pecado hap'iytawan sonqonqa cambiasqa. Puñuytawan kunanqa chay wasipi por primera vez payqa orasqa Tata Diosman. Gracias Señor pecadosniyta perdonawasqaykurayku. Payqa Tata Diosmanta mañakusqa. Ay Señor, kunanqa chiri tiempo p'achaypi sillp'a mana maypipis puñunaypaq kanchu nispa. Tata Dios, por favor qan permitiway uj habitacionta q'ayantin hatarikuytawan inti lluqsimuytintaq payqa wataqmanta uyanta mayllakusarqa payqa almorzarqa cenarqa pero mana desayunutaqa mikhuytarqachu payqa mask'anan karqa uj lugarta maypichus puñunanpaq chaytapis payqa Diospaq ñawpaqinpi orakusarqa mañakusarqa man chanta pay pueblo llaqta chawpita pasasaqtin Señor nispa hichinchin hamuy nispa imataq nispa maypi qayna kasarqanki imarayku ñuqa qanta qayna mask'arqayki nerqa mayman rirqankiri nispa qayna iglesiaman rirqani qan Jesuspi creenkichu qayna por primera vez rini nerqa ima nerqataq kay runari kay runaqa llaqtapi tiyakurqa pero montopi 2 kilometropi payqa uj huertota ruwakusqa chaqrata uj chaqrata ruwakusqa primaverapiqa manzanas sach'as karqa otoñopiqa manzanasta pallaq kanku chantaqa manaña huertopichu kasarqa wasiman kutisarqa mana facilchu karqa chay chaqrata saqirpariyqa pero kay jovenqa chay runa uyarisqa kay joven wasinmanta qharqusqa kasqanta chayrayku payqa payta mask'asqa ñuqa munayman chay chaqrayman rinaykita allin hallp'apuni chayqa chaypi tiyan ramas chayta llant'ata hina qanqa chayta usawaq nispa kay jovenqa mancharikusqa chay uyariytawanqa Tata Diosqa uyariwan kayqa mana hinalla lluqsimun chaymanta chay wasiman riytawanqa payqa ruwasqa calefaccionta manzana ladopi y habitacionninta libre q'uñisitu kasarqa y sapa p'unchay pay tiyakusaspa chaypiqa chiqatapuni Tata Dios mikhuyta quq y primaverapiqa mana ima hampitapis payqa usarqachu y chay tuberculosis unquymanta payqa thaniyakusqa entonces ñuqayku convocarqayku seminaristasta payqa hoja de inscripcionta apamurqa tukuy ima imaynatas tiyakusqanta payqa willasawarqayku chay señorarayku evangeliota pay predicasqa pay uyarisqanrayku payqa pecadomanta llimphuchasqa karqa payqa uj kutillata orakusqa payqa chay huertopi tiyaq chayarqa primaverakama pay Tata Diosqa mana mikhuyta faltachisqachu chaymanta allin thanikuspa payqa seminarioman yaykun sinchi graciata tarisqayku tarirqayku chantaqa kunan hatun pastor sumaq pastor pay kashan k'achitutapuni k'achatapuni Tata Diosqa llank'an o pay llank'an kay señoraqa kunanqa predicasarqa iglesia qallarisqanmantapacha. Perdón de pecado hap'isqaymanpacha maña ñuqa sujetasqachu kani. Mana ñuqa atinichu vozniyta uyariyta, mana puriynintapis qhaway atinichu, mana llankhariytapis anichu. Pero sut'ipuni cheqapuni kashan Dios ñuqanchiswan kasqanta, Tata Dios ñuqanchiswan llank'asan nispa. Ñawpaqtaqa Bibliatapis ñawiriq kani, mana imatapis entiendey atirqanichu. Ñawpaqtaqa runaqa niq chay yanaqa letra, yuraqnintaq espacio kashan nispa. Ajinatapuni qhawasharqanku. Pero ñuqa Jesucristo llawarninrayku llimphuchasqa kani pecadoymantaqa. Jesús ñuqaman yaykuy munarqa, pero pecado kasqanrayku mana yaykuyataqchu sunquyman. Pero Jesuspaq llawarninrayku llimphuchasqa kani pecadomantaqa. Tukuy ima t'ukurisqaytaqa kunanqa ujina unayman hinaqa. Mana hayk'aqpis ñuqa piensaqchu kani pastor kanaytaqa. Ni hayk'aqpis imata ruwarqanichu pastor kanaypaq. Chay pecado perdonasqa kasqaymanta pachalla sumaqpuni karqa kayqa. Chay hermana testificasqanpis payqa nerq tukukusaqña, watamanta qallariqta tukukusaqña, watamanta qallarillaqtaq. Ñuqa paypaq sunqunta entiendeyta atirqani. Sunqunchus ukhupiqa uj mosoq sunqu lluqsimun, ma ñuqa sientinchikchu chaytaqa. Chayrayku chiqatapuni sinchi bendito kanchis Diospaq ñawpaqinpi. Ñawpaqta runaqa puriqpas riq monte chawpita chaypi pay chinkarqa. Monte ukhupitaq payqa chayasqa carbón ruwana wasiman. Chay wasipiqa suyasarqanku chhullunka yakuman tukunanta. Kay runasqa carbonta vendeq kanku. Kay runa chinkasqaqa predicasqa chay carbonerosmanqa perdón de pecadosmanta. Pero paykunaqa chay ratuman pacha Jesuspi crecerqanku. Y chay runataq kutiriporqa. Pero quedakuqkunataqri Jesuspi crecerqanku. Ñuqa paykunaq kawsayninta uyarirqani carbo ruwasqankunata. Inviernopi paykunaqa ukyaqpuni kanku traguta. Paykuna parlaq kanku. Entonces qosan nin warmintaqa chirisan traguta ukyarinanchis tiyan. Entonces mesa chawpipi botella paykuna churaq kanku. Chaymanta oray qallarirqanku. Paykuna ukyayta munasanku munarqanku, pero chay ratoqa imachus si sunquypi ujinata qhawarishani, ujinata sientesani nerqanku. Uj líder sunquypi kashan, phiñasqa kaspa hinan. Ari, ñuqapis hinallatataq sientesani nispa. Imachus cambian ñuqanchispi, mana imapis cambianchu nispa qhawarikurqanku. Chaypi botella churasqa kashan, alcohol chaypi kashan. Mesa uraman churaykuytawan paykuna orayta qallarirqanku. Ashkhata sumaqta paykuna orarqanku. Allin kasarqa. Chay p'unchay mana paykuna ukyarqankuchu, pero q'ayantinri botellata ñawpaq vueltamanta mesaman churaykullaqtanku, pero wataq paykuna sunqunkupi molestia kallarqataq. Paykuna llaqtaman lluqsiytawan carbón vendeq uj p'unchay kay runaqa pastorta mask'amusqa llaqtapi kasqan. Chanta parlarisarqanku, uj watuyniy tiyan. Jesuspi creespa nichu ukyanayku tiyan. Pastor t'ukurispaqa, monte ukhupiqa paykuna carbowan q'uñichikunku, imaynataq mana tomaspa tiyayatinkumanri nispa. Chantaqa chay runaqa nerqa, nichu ukyayatiykuman Jesuspi creeyku chayqa nispa. Pastortaq nerqa, ma importanchu tomankichischus chayqa, pero umanta khiwispa watamanta watullarqataq. Pastor, Ima imayna bebidataq qaman gustasunkiri imaynata yachasqa kanki ukyayta nispa paytaq nerqa mana ñuqa tomanichu nispa mana ukyanichu ah razón jina kashan kayqa ñuqa Jesuspi creespaqa ah uj líder kashan sonqoypi ukyayta munani chayqa chay liderqa phiñakuspa jina mana tomayta atiniñachu nispa pero pastor kunan entiendeyta atiyki qan imaraykuchus ma tomanki chaytaqa ah runa masis perdón de pecadosqa Jesús ñuqanchiswan khuska ah tata Dios ima nishawanchis Pablo pa Romaman rin evangeliota predicaj y pay predicayta munan pero tata Diosqa mana saqenchu pero Macedonia runas payman qayllaykutawan ninku predicawayku evangeliota nispa Pablo Macedoniaman rin pero chaymantaqa Romaman rinan tiyan Roma ladoman pero supay mana Pablota mana Pablo Romaman chayananpaj payqa ashkha runa chaypis salvacionta jap'enqanku payqa esclavosniykita qhechuwanqa nispa payqa tempestadta jataricherqa tukuy imata ashkha cosasta ruwarqa mana Pedro mana chayananpaj Romaman Pablo pero tata Dios Pablowan kasarqa ah chay barcopis t'unakushan a la final chay barcoqa q'ala t'unakusqa chay qocha kantupi soldados soldadospis nerqanku wañuchinachis kay sajra runastaqa chay convictostaqa nispa Pablopis convicto jina risarqa pero Pablota salvanankuraykuqa ama wañuchiychischu nispa a pichus naday yachan chayqa nadaspa lluqsichunku nispa entonces costaman lluqsisqanku paykunaqa kunanqa tukuynin costaman chayasqanku tukuynin salvaciontaqa jap'ikurqanku chanta Pablo watejmanta evangeliota rimariyta qallarillarqataq chaymanta Romaman rerqa kunan qhawanchis tempestad kunan qhawanchis tempestad karqa chaypis payqa Romaman rerqa 14 p'unchayta tempestad karqa pero tata Diospaj gracianrayku payqa Romaman chayan kayqa último kaspa jinan ima niyta munanri pipis maypis kanchu si feynin kanqa Jesuspi creeyqa chayqa pay llimphuchasqa kanqa pecadonmanta Jesuspaj llawarinrayku payqa q'ala llimphuchasqa kanqa entonces paykunaqa creeyta qallarinqanku entonces paykunaqa Jesuspaj runasninman tukunku chay runa montepi kasarqa carbonta ruwaspa manaña payqa creerqa Jesuspi ah uj líder sonqoyman yaykun nispa ñuqa tomayta munani pero mala liderman gustanchu entonces manaña ñuqa ukyayta atinichu nerqa sut'itapuni pecadomanta llimphuchasqa kankichis chayqa y sumajta qhawarinkichis chayqa sonqoykichis unaymanta jinaqa ujinataq munankichis ñawiriyta Bibliata munankichis predicayta ñuqapis mana ñuqa kay sonqoy kasqanman jinachu sinoqa pecadomanta llimphuchasqa kani entonces Señorqa chayrayku predicaspa rinchis kay evangeliota chayqa Estados Unidos seminariota qallarinchis sumajtapuni ashkha runas yaykumusqanku evangeliota uyarinankupaj kay seminarioqa sinchi hatun kay pachapiqa qayna qayna por primera vez 664 personas graduakusqanku tukuyninku kay evangeliota uyarispa sumaq kusisqa kashanku ah sinchi llakiy Coreapiqa mana yachachinkuchu imaynatachus pecadomanta llimphuchasqa kanataqa kunan kunanqa ashkhas nishanku pecados pecadores kasqankuta Pecadores kasun chayqa qhasicha Jesús wañusqankaman cruzpi chakatasqa. Pero Tata Diosqa obrasqa ñuqanchispiqa Tata Dios guiasawanchis. Ñuqa ma hayk'aqpis piensakurqanichu ministro kayta evangeliomantaqa. Uch'iy kaspaqa mana munaqchu kani pastor kaytaqa. Ñuqa ukhupiqa Jesús hamun, ñuqa evangeliota predicaspa sumaq kusisqa tiyakuni. Ñuqa predicani ministrosman políticosman paykunaqa hap'ishanku perdón de pecadosta. Chantapis predicaspa kay evangeliotaqa Tata Diospa obranta qhawani. Sinchi agradecimientoy tiyan chaymanta. Chayrayku. Kunanqa kunanqa ya kuraqña kani, yuraq chuchitaña kani, pero sinchi agradecesqa kani evangelio predicasqarayku. Mana niyta atiykichischu palabraswanqa. Munasqa waqi masis Jesuspaq llawarninrayku llimphuchasqa kanchis pecadomantaqa. Ñuqanchis nimatapis ruwanchischu, pero Jesucristo ñuqanchisrayku ñuqanchis hawa payqa libre ñak'ariyta hap'ikun. Payrayku ñuqanchis llimphuchasqa kanchis pecamanta. Chis qankuna sunquykichispi kayta hap'ikunkichis chayqa qankuna ukhupipis Espíritu Santaqa payqa k'ancharinqa sunquykichispi. Payqa guiasunqachis Señorpaq ladunman. Y kanqa huk manifestación libre hatun tukuy familiaykichis salvacionta salvación chayanamaq paykunaman ñuqa chaypi confiani. Ñuqapis 60,000 ñuqa hap'ikuni llimphuchasqa kani pecados nimata. Pero nipis ashkha diaschu kanman hinalla kashan kayqa. Pipis edadninta ñuqaman churawaman hinalla kashani. Y ima ñak'ariypis llakiypis kan, pero ñuqa predicani chayqa chay persona libre kusisqa kashan. Kay ñak'ariypis ñak'ariy hatarin. Pero Tata Diosqa yanapasawanpuni. Gracianrayku ñuqa pasani. Sinchi agradecesqa kashani chayrayku. Wawqi masis qankuna mana hinatachu t'ukuychis, t'ukuriychis allintapuni. Jesús guiasawanpuni, guiasawanchispuni. Uj sunquykichislla kanqa chay Jesuswan chayqa qankuna ukhupiqa payqa obranqa. Entonces qankunaqa munasqa wawas kankichis Tata Diosninchispaq. Imayqanpis dificultad kachun ama manchachikuychischu. Señor Jesusqa ch'inllamanta niychis qankuna paytaqa. Señor Jesusqa predican kay evangeliotaqa. Chay manifestación cumplikunqa qankunapi ñuqa hinata confiani. Aunque pisipis kanchis iglesianchispiqa misionerosta kachaspa tukuy suyuman salvacionta hap'inankupaq tukuy runas evangeliota anunciashanchis. Piwanpis maywanpis tinkunchis chayqa Tata Dios yanapasawanchis. Ñak'ariypis hatarikun, llakiypis hatarikun, pero bendito kanqa y glorioso. Hinata confiakuni. Señor salvawanchis pecadomanta, Señor Jesús wañun ch'aqatasqa cruzpi. Alabamos. Dios pagrachun, pachi pachi.